Mwiriwe mwese abagenzi aho muherereye. Uno musi le 24 y'ukwezi kwa gatanu 2026, nashatse kubifuriza umunsi mwiza wa Pentecôte ku bantu bose bemera, surtout abakatolike, abagenzi b'abakatolike. Niba hariyo n'abaprotesta bahimbaza umunsi mukuru wa Pentecôte, ubwo ndawubifurije. Turi dimanche, ejo aussi lundi, donc le 24, le 25 y'ukwezi kwa gatanu, turahimbaza ngaha muri Hollande, ville ya Maastricht, ni ukuvuga muri sud, umunsi mukuru wa Pentecôte. Rero ndawubifurije mwese aho muherereye, muwigine neza. Merci beaucoup. Kandi tukaba twongeye kubibutsa yuko ntimwibagire yuko ukwezi kw'indwi, k'umunani, kw'icenda tuzoba turi mu Burundi twese guhimbaza Journée de la Diaspora. Hama akaba hariho umuririmbyi yitwa Mashisha amaze gutegura indirimbo zo kubaha kaze zishusheshushe z'urukundo. Rero turi karibu twese ukwezi kw'indwi, k'umunani no kw'icenda i Burundi iwacu, Bujumbura, Gitega n'ahandi hose. Ego, murakoze cyane.